المجاهدين بنور الإيمان والجهاد، وأمرنا بالتعاون والاتحاد، ونهانا عن التخلف والانفراد. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل الداعي إلى الهدى والرشاد، وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين إلى يوم المعاد، أما بعد. Ashabal fadilah, salèrèpon Kiai Haji Nur Khalis selaku pimpinan Madrasah Diniyah Al-Falah, tor sadhâjâ keluarga besar Madrasah Diniyah è tempat ka'dinto sè ampon berkenan ditempati kegiatan ta'aruf dalam rangka pemilu kepala daerah Kabupaten Sumenep tahun 2024. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ketua Panitia Kiai Abdullah Sajjad, sè ghellâ' ampon aparèng prakata selaku panitia, sè ka'dimma bahwa beliau mengenang sejarah hubungan antara Penanggungan sareng keluarga besar Pondok Pesantren Annuqayah. Lebih-lebih dari ka'dissa' beliau ghellâ' menyampaikan tentang pentingnya menjaga daerah dan kepemimpinan dipimpin oleh orèng-orèng sè èjhâb dâ' ka urusan agama. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Sohibul Wilayah jhughân Kiai Helmi, tor Kiai Mubarak, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Kiai Latfan Habib, tor Kiai Hanif Hasan, tor sadhâjâ para masyayikh. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pendukung acara, tor para hadirin hadirat rahimakumullah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ asokkor. Alhamdulillah, cè' bhungana bisa ètangghâ è man-ka'dimman di beberapa tempat di mana masyarakat dari berbagai belahan di kabupaten ka'dinto menyediakan panggung bagi bhâdhân kaulâ untuk ta'aruf tanpa bhâdhân kaulâ harus mengeluarkan dana. Kan itu bâk anè pilkada samangkèn, ya. Biasana manabi taon 2020 ka'dinto bhâdhân kaulâ maju sebagai wakil bupati, bhâdhân kaulâ èbhândhâi. Andi' pèssè untuk menyelenggarakan kegiatan è man-ka'dimman. Tetapi samangkèn ka'dinto anè, mungkin karena onèng bahwa bhâdhân kaulâ teptep ta' andi' pèssè, maka masyarakat yang menyiapkan panggung bagi bhâdhân kaulâ untuk ta'aruf, untuk bisa bersilaturahim dâ' ka ajunan sadhâjâ. Nah, ka'dinto, walaupun Partai P3 ka'dinto karè sèttong yang mengantarkan bhâdhân kaulâ aparèng tiket, bhâdhân kaulâ bisa maju è dâlem pilkada ka'dinto. Namong ka'dinto bhâdhân kaulâ ta' kènè' atè, walaupun hanya enam kursi, namun bhâdhân kaulâ merasakan dengan bâdâna respon yang antusias dari masyarakat di dalam memberikan panggung bagi bhâdhân kaulâ ka'dinto, bhâdhân kaulâ merasa bahwa inilah koalisi rakyat yang sebenarnya. Sementara di sana ada koalisi besar dari partai-partai politik, sehingga dari 50 korsè neng DPR ka'dinto 44 korsè ampon dâ' ka'dissa' sadhâjâ. Sementara sè ka'dinto, sè samangkèn ka'dinto, yang mengantarkan Fikri Unais ka'dinto, ka'dinto hanya enam kursi, ya. Tetapi bhâdhân kaulâ asareng ajunan sadhâjâ, ta' kènè' atè. Sanaosa èkoca' ka'dinto seperti semut, tapi semut ka'dinto bisa adhâ'âr dâ' ka ghâjâ, gitu. Hadirin hadirat rahimakumullah, bhâdhân kaulâ kemarin jhughân, 2 hari kemarin bâri' sareng sadu malem, pandu malemma ka'dinto jhughân disediakan panggung oleh orèng è Sepudi otabâ Podai. Dan kaulâ berkeliling ka'dissa', alhamdulillah, beberapa titik dari kegiatan-kegiatan yang melibatkan massa yang banyak sampai dâ' ka silaturahim. Sadhâjâna tanpa mengeluarkan dana. Dhâddhi berarti cè' lakar lerres karep masyarakat ka'dinto cè' terro aobâ. Siap, èngghi? Ponapa polè sè èdhâbuwâghi Kè Abdullah Sajjad ghellâ' ka'dinto, bhâdhân kaulâ jhughân memang ingin merespon ponapa sè èdhâbuwâghi beliau, bahwa ketika ampon kiai, santri, dan tokoh pemuda lintas kecamatan ka'dinto ampon bersatu, tidak hanya ghun neng Lu'-Ghulu', bahkan di berbagai belahan lain di Sumenep ka'dinto, ka'dinto merupakan koalisi besar, dan ka'dinto tantona demi menjaga marwah pesantren, demi menjaga marwah agama, maka santri harus bersatu mendukung santri menjadi bupati. Bukan menjadi wakil bupati, jawaban beliau sekali. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sebenarnya ingin mengangkat èngghi. Karena semakin cè' pon bâdâ kat-ngangkatan ponapa, laskar, ponapa panglima santri, ya, pon. Dhâddhi, menurut bhâdhân kaulâ, kadhiyâ Kè Latfan Habib ka'dinto, kadhiyâ Kè Mubarok ka'dinto, kadhiyâ Kè Helmi yang masih energik ketika itu, ka'dinto yang pantas menjadi panglima santri, bagaimana santri ka'dinto benar-benar bisa memimpin di Kabupaten Sumenep. Tetapi manabi bâdâ panglima santri ka'dinto yang ternyata bukan santri, ta' pernah alumni ka'dimma, ka'dinto perlu dipertanyakan. Dhâddhi kan dâ' remma panglima santri tapi ta' pernah nyantrè, ta' tao neng alumni ka'dimma, itu kan aneh kan. Dhâddhi ngèrèng, jangan dibodohi kita, ya. Jangan dibodohi dengan berbagai propaganda-propaganda politik. Ponapa polè bâdâ jhughân ka'dinto, ghi' bâlâ jhughân kemarin sudah mulai mengolah-ngolah antara cè' pon, empon cè' dhâddhi Kè Fikri, cè' pon. Karena bitongor itu cè' jauhna sampai tahun 2029. Dan kembali mulai menggoreng-goreng dan punya nuansa memecah belah. Jadi, hadirin hadirat rahimakumullah, di masa-masa sè ampon tinggal beberapa hari menjelang cocowan atau coblosan ka'dinto akan semakin hangat dan semakin panas. Tetapi bagi sebagian orang juga ka'dinto alhamdulillah ampon èparèngè ojhân nè. Alhamdulillah. Jadi bercelep suasana. Alhamdulillah. Tetapi suasana politik akan semakin hangat. Jadi bhumina jân cellep, tetapi jân ngalkar ka'dinto. Kenapa kondisi otak bân nafsu ka'dinto jân ngalkar. Mungkin ajunan bâdâ ampon sè èparèngè bherrâs pèssè nya' ghuring wala. Ka'dinto berarti lakona orèng posang berarti ka'dinto. Ponapa hubunganna bherrâs pèssè bi' nya' ghuring dengan bupati ka'dinto? Ponapa hubunganna? Mungkin sakejjhâ' aghi' ampon bâdâ buthok jhughân mungkin, karena cè' pon buthok ampon mulai di, ponapa, digudangkan dan siap dhâggi' ta' para' cocowan dhâggi' èpakalowar, ya, Pak. Kalau sering ngomong ini, iki tiga, sè penting atèna ajunan tidak terbeli. Hadirin rahimakumullah, ghellâ' manabi Kè Helmi menyampaikan bahwa samoghâ Kè Fikri tekka hajat. Dhâddhi bhâdhân kaulâ merasa bahwa ka'dinto èstona bânnè hajat bhâdhân kaulâ ka'dinto. Lebih kepada hajat kita bersama. Bagaimana kita bisa menyumbangkan kemaslahatan untuk Sumenep, dan kita bersama-sama ka'dinto akan menjadi pemenang. Dhâddhi manabi sè mennang ka'dinto bânnè mennangnga Fikri sareng Kè Unes, tapè jhughân ajunan ka'dinto mennang. Karena manabi melihat sejarah Sumenep ka'dinto kan èpimpin oleh orèng-orèng sè èjhâb dâ' ka urusan agama. Ponapa polè beliau, Ki Abdullah Sajjad, ghellâ' sudah bercerita bagaimana Ki Idrisi, bagaimana Ki Abdullah Sajjad ka'dinto punya kepedulian dâ' ka masalah politik, untuk kebijakan. Dhâddhi kalèbun ka'dinto punya kebijakan. È attassa dhâddhi bupati ka'dinto punya kebijakan. Di mana dhâddhi kalèbun, dhâddhi bupati bisa punya kebijakan amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi bagaimana kita mempromosikan, kita menyemarakkan sè ma'ruf ka'dinto, dan kita memberikan ruang-ruang yang sempit atau mungkin memberikan nilai-nilai yang baik terhadap berbagai wajah-wajah kemungkaran. Nah, karenanya ka'dinto pentingnya orèng sè èjhâb dâ' ka urusan agama. Ponapa polè kita, ketika kita melihat jauh ke belakang, kadhi ponapa Sumenep ka'dinto dipimpin oleh orèng-orèng sè èjhâb dâ' ka masalah agama. Bâdâ Sultan Abdurrahman, pottrana Bintara Saud, pottrana Kè Abdullah Batu Ampar, Pottrana, bâdâ bânnya' versi mungkin. Pottrana Ki Abdul Kidam, terros bâdâ pottrana sampè' terros ka Glugur, terros ka Bukabu, terros jhughân bisa ka attas ka Sunan Kudus. Bisa jhughân ka Sunan Ampel, itu bâdâ bânnya' aliran. Dâri salajâna, la ka'dinto aropa'aghi orèng-orèng sè èjhâb dâ' ka urusan aghâma. Bupati Sumenep sè anyama Sultan Abdurrahman ka'dissa', sè terkenal ka'dissa', ka'dinto neng museum ngaghungè Al-Qur'an sè serratana dhibi'. Dhâddhi bupati nyerrat Al-Qur'an, nyerrat dhibi'. Berarti kan èjhâb kan? Dhâddhi bânnè sè èserrat, bânnè pan-ponapan ya. Berarti langsung nyerrat Al-Qur'an ya itu. Dan kemudian dimuseumkan dan menjadi prasasti, menjadi bukti bahwa Bupati Sumenep di masanya ka'dinto orèng sè èjhâb dâ' ka urusan aghâma. Dâ' ka'dinto aropa'aghi sejarah yang harus kita kenal. Karenanya, bhâdhân kaulâ nyo'ona idin, nyo'ona ridho, keikhlasan ajunan, bhâdhân kaulâ sareng Ki Unis ka'dinto ridhoaghi, ikhlasaghi, bhâdhân kaulâ dhâddhiyâ Bupati Sumenep. Amin. Jadi karenanya kemudian bânnè dhâddhiyâ calon bupati polè, dhâddhiyâ Bupati Sumenep. Agar rakyat ka'dinto menang. Demi marwah. Marwana pesantren, marwana aghâma ka'dinto. Dengan adanya kebijakan bupati ka'dinto, sè punya kebijakan yang cukup kuat, ketika itu akan amar ma'ruf nahi mungkar, bisa memberikan berkhidmah dâ' ka masyarakat dengan sebaik-baiknya, karena lumayan èstona ka'dinto. Jadi, kekayaan Sumenep ka'dinto, menurut suatu berita dari Warta, dari berita portal Warta Ekonomi, ka'dinto tahun yang dirilis tahun 2012, manabi ta' kalèro bhâdhân kaulâ membaca ka'dinto, di antara 416 kabupaten kota neng Indonesia, ka'dinto kabupaten terkaya, ka'dinto Sumenep peringkat nomor 31. Dâri 400, di misalnya ya urut kabupaten sè palèng kaya sampè' sè palèng mèskèn è bâbâ, bâdâ 416 kabupaten kota, Sumenep ka'dinto nomor 31. Tetapi ternyata Sumenep ka'dinto se-Jawa Timur ternyata termiskin ketiga. APBD-nya tertinggi di se-Madhurâ. Jadi manabi dibandingkan empat kabupaten itu yang tertinggi APBD atau obâng Sumenep sè èkabâlânjhâ. Ka'dinto yang tertinggi, ada 2,4 triliun atau 2.400 miliar, kurang lebih ka'dinto standar. Nah, ka'dinto kan persoalan. Sementara ketika kita melihat wilayah yang begitu luas, jadi kemarin bhâdhân kaulâ mangkat dari Kalianget, pandu malemma gitu, menuju ke Podai, berangkat dari Kalianget, kapal cepat, napa' hanya mungkin sejam 40, sejam 40 menit, ampon napa' dâ' ka'dissa'. Kemudian ketika pulang, malemma gitu, pulang bhâdhân kaulâ napa' subuh. Jadi ghi' pokol 2 gitu ampon ghi' neng tasè' bhâdhân kaulâ malem. Alajâr ngangghuy parao, ghi' lumayan paraona bâk rajâ. Sampè' dâ' ka pelabuhan Tungkè'. Jadi bânnè ka Kalianget, ka Tungkè' itu. Lah, ka'dinto hanya sedikit di antara pulau yang dimiliki oleh Sumenep. È laon, apa napa, è tèmorra Podai ka'dinto ghi' bâdâ Polo Ra'as, ghi' bâdâ Kangeyan, ghi' bâdâ Sapeken, Pagerrungan, terros ka Polo Sakala. Ka'dinto Sumenep. Mulai dari Giliyang sampè' dâ' ka è dâjâ ka'dissa', sè anyama Masalembu dan kepulauannya, ka'dinto jhughân Sumenep. Jadi ka'dinto memang tantangan orèng sè apèlè bupati neng Sumenep ka'dinto karena punya luas wilayah yang luar biasa. Sehingga bhâdhân kaulâ membayangkan, mon pas acalon bupati neng Mekkasân, katon sakèlan kabbhi, katon. Ta' parlo akalèng ka tasè'. Tapè neng Sumenep ka'dinto luar biasa energinya. Sehingga mungkin beberapa orang merasa penting, ta' parlo toron ka masyarakat, sè penting pèssèna sè toron. Tiba-tiba bâdâ deklarasi gitu. Tiba-tiba bâdâ deklarasi, bâdâ bherrâs, bâdâ pèssè, bâdâ ponapa. Ampon èghârâp kabbhi. Ya, ka'dinto, sementara bhâdhân kaulâ ka'dinto datang ke masyarakat, kaprana ingin ta'aruf. Manabi namong andi' pèssè, pas kemudian pèssèna sè èkèrèm, mana gagasannya? Dâ' remma sè ta'aruf dhâddhi calon bupati kan harus dikenal, malè ta' tocorok kan. Maka bhâdhân kaulâ merasa bahwa bhâdhân kaulâ harus hadir. Dan merasa tidak cukup atau mungkin ya sangat aneh ketika misalnya ghun bhâdhân kaulâ ngangghuy tim bhâdhân kaulâ dâteng, aberri' pèssè, aberri' bherrâs, aberri' ponapa, nya' ghuring, tanpa menyampaikan gagasan. Dhâddhi bupati itu kan dipentingkan gagasannya. Bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Ta' ajhi-janjiyâ bhâdhân kaulâ ka'dinto. Karena tantona ajunan lengnget dâ' ka janji-janji. Èngghi. Bhâdhân kaulâ jhughân lengnget dâ' ka janji-janji. Karenanya agar ajunan kennal dâ' bhâdhân kaulâ tanpa melalui janji-janji, hanya bhâdhân kaulâ ka'dinto menyampaikan gagasan-gagasan bisa. Pikiran-pikiran bhâdhân tentang Sumenep, bagaimana membangun Sumenep, itu saja. Di beberapa tempat ka'dinto, kadhiyâ è Gili Raja kemarin ka'dinto, bâdâ diskusi, bâdâ tanya jawab. Jhughân bâri' di beberapa tempat, Podai di Sepudi ka'dinto jhughân bâdâ tanya jawab. Salah sèttong di antaranya ada yang bertanya, kèdâ ka'dissa' bâdâ Ki Abdul Karim dari Nonggunong, sareng Ki Sirojuddin, ka'dinto, ponapa menyampaikan bahwa manabi panjhennengngan ka'dinto parèng tekka hajhât, bhâdhân kaulâ ka'dinto matoro'a lorong. Dhâddhi lorong ka'dissa' sal-sal, ya, Bang. Sami, bahkan menurut bhâdhân kaulâ lebbi sala neng Gili Raja. Neng Gili Raja ka'dinto jalan tol, ya. Tol ngantol. Sè cè' pon, manabi bâdâ Manabi pas bâdâ ponapa, wanita ka'dinto hamil 8 bulan ka'dinto marèngès, ya, pon. Mè' pas rembi' tengnga lorong. Neng Gili Raja ka'dissa'. Kemudian manabi kakè' lakè' sè biyasa numpa' sepeda motor ngebbut ka'dinto bisa ambiyan, ya, pon. Karena rontaknya luar biasa. Ka'dinto kabâdâ'ân, padahal ghun neng penyeberangan neng Gili Raja itu hanya 50 menit ka'dinto nyebrang ke Gili Raja. Nah, Kiai Abdul Karim yang menyampaikan usulannya sareng Kiai Sirojuddin ketika ka'dissa' tentang jalan, bhâdhân kaulâ mènta jalan. Cè' pon bhâdhân kaulâ. Begitu sederhananya, ponapa keinginan masyarakat itu. Bhâdhân kaulâ lalu jawab, ka'dinto sebagai gagasan bhâdhân kaulâ. Bhâdhân kaulâ manabi ajunan nyo'on lorong, Kiai. Bhâdhân kaulâ justru jhughân aparènga bagaimana rumah sakit atau puskesmas lebih baik, bagaimana lembaga pendidikan lebih baik. Ajunan pun mènta lorong, èparèngana lorong, èparèngana rumah sakit, puskesmas yang lebih memadai, layanan kesehatan yang memadai, kemudian juga ponapa bagaimana kok pemuda-pemuda bisa berkreasi. Sè bhâdhân kaulâ jhughân sampaikan, karena kalerressan bâdâ alumni yang menyampaikan ka'dinto, bahwa pemuda-pemuda ka'dinto sudah saya rangkul, ada sebagiannya yang merantau, ada sebagiannya yang menjadi pengangguran. Gagasan yang bhâdhân kaulâ sampaikan bahwa è polo ka'dinto kan tentunya punya banyak kekayaan, punya banyak potensi. Potensi laut, bâdâ jhughân mungkin tanè. Walaupun tanahnya itu sebagian besar tandus, ya, bisa. Bâdâ jhughân beberapa sumber, tapi sebagian besar adalah tandus. Ca'èpon bhâdhân kaulâ, bagaimana pemuda ka'dinto direkrut atau dijadikan satu di dalam satu perkumpulan atau di dalam koperasi, kegiatan unit usaha bersama sè anyama koperasi. Ka'dinto mengelola hasil laut sè dhâddhi nelayan mungkin orèng seppona atau orang lain, atau juga bisa pemuda dhâddhi nelayan. Ketika sudah dipanen, maka bagaimana ikan itu tidak semata-mata dijual ikan, tetapi juga bisa diolah. Manabi selama ka'dinto kan biasanya jhuko' èjual jhuko', atau jhuko' kemudian èdhâddhi pettès dan semacam. Tapi kemudian bagaimana dari produk hasil laut ka'dinto, dari ikan ka'dinto juga bisa diolah menjadi tepung ikan, menjadi minyak ikan, dan panganan-panganan yang lain. Untuk apa tepung ikan bisa dijual keluar atau diolah juga oleh koperasi yang lain, ka'dinto menjadi konsentrat. Nah, konsentrat ka'dinto untuk kenapa? Untuk pakan ayam. Maka ketercukupan, maka akan muncul kembali apa, peternakan-peternakan ka'dissa' untuk memenuhi kebutuhan daging ayam Èpodâi, manabi berlebih, maka èkèrèm ka polo sè lowar. Berarti ka'dinto kan hidup, perputaran ekonomi kan hidup. Lalu bagaimana pemerintah hadir? Jadi pemerintah atau negara bisa hadir itu kalabân memberikan pelatihan ka koperasi-koperasi, orèng-orèng sè menggerakkan usaha ka'dinto, sè ka'dimma pemuda-pemuda atau masyarakat sè ka'dinto. Kemudian juga memberikan bantuan alat apa yang dibutuhkan, membantu bagaimana pemasaran dan semacamnya. Maka itu kan harusnya negara ka'dinto hadir. Ya, ka'dinto sè bhâdhân kaulâ sampaikan kemarin, itu sebagai gagasan. Bhâdhân kaulâ ta' janji. Ketika diberikan amanah, maka itulah pikiran saya yang harusnya saya akan terapkan. Nah, karenanya calon bupati itu jadi harus menyampaikan gagasannya. Bânnè namong ghun bherrâs pèssè sè èpakalowar. Kemudian jhughân sami ketika kita melihat, ketika dhimèn è Gili Raja ka'dinto, è ka'dissa' sobung puskesmas. Karena ponapa? Karena puskesmas bâdâ neng Gili Genteng dan harus aprao jhughân. Jadi manabi bâdâ orèng ka'dinto butuh layanan kesehatan yang lebih daripada yang diperkenankan di ponapa? Di puskesmas atau di pembantu, puskesmas pembantu, maka ka'dinto harus dirujuk. Sami jhughân neng Podai ka'dinto bânnè kellas rumah sakit. Sè bâdâ rumah sakit ka'dinto namong neng Kangean. Neng Podai jhughân kellas, ponapa nyamana, kellas puskesmas. Ada dua kecamatan, Gajem bi' Nonggunong. Dhâddhi bhâdhân kaulâ membayangkan manabi bâdâ penanganan kesehatan ka'dinto yang butuh segera, nyo'on sapora ghi, misalnya perempuan ka'dinto mau melahirkan, ternyata pendarahan, butuh darah, ollè ka'dimma dârâ ka'dissa'? Puskesmas ka'dinto mungkin ketentuannya ta' ollè andi' bank darah, ta' ollè ngala' PMI, ta' ollè ngala' dârâ mungkin dan disimpan di ponapa, di puskesmas. Dhâddhi harus entar ka Sumenep. Sementara akses jalan ka'dinto rosak. Ketika bhâdhân kaulâ ka'dinto malemma anu, malemma Palaimana dari pelabuhan è Nonggunong ka'dinto, karena ngangghuy parao iki, bânnè manabi anu di Gayam, manabi ban, ponapa, pelabuhan sè untuk kapal cepat ka'dinto. Tapi bhâdhân kaulâ karena numpa' parao, karena tengnga malem, ternyata bhâdhân kaulâ apangghi sareng ambulan. Abhâkta orèng dâri Jakarta, ca'èpon sèdhâ sobung omor. Dhâddhi ka'dinto èkol-pèkol dâri kapal raja, èpèkol kapal kènè' ka parao, ponapa istilahna? Pas terros ya, èatèng ka anu, baru masuk ke ambulan. Sambi polè. Ya, ka'dinto kan repot. Dhâddhi, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè odi' neng di daratan ka'dinto asokkor, banyak sokkor. Mereka-mereka yang di kepulauan itu repot, cè' repot ongghu. Jadi, ada banyak kasus mungkin pasien-pasien yang meninggal di tengah jalan, di tengah perjalanan menuju rumah sakit. Sementara bagaimana keberadaan rumah sakit yang kita miliki, RSUD ka'dissa'? Ca'èpon dhimèn ketika zamanna Pak Susi menjadi direktur rumah sakit, ponapa yang beliau lakukan ketika itu? Salah satu di antaranya ngajhâri senyum, ngajhâri mèsem. Berarti kan cè' malarat ta' mèsem, ya. Dhâddhi, dâ' ka karyawan-karyawan rumah sakit itu ca'èpon ngajhâri mèsem. Dâ' remma ponapa, dâ' ka pasien, dâ' ka keluarga pasien sih bisa, "Mari, silakan," memberikan petunjuk sè ramah sè ka'dinto. Ghi' bhuru èajhâri sè ka'dinto. Berarti kan persoalan rajâ ka'dinto berarti. Dan kelasnya tetap kelas C. Insya Allah manabi ta' kalèro rumah sakit Sumenep itu kelas C. È attassa bâdâ kelas B, kelas A. Lah, dari tahun ke tahun ka'dinto pas ta' ongghâ ka kelas B. Ghi' pagghun kelas C. Ghi' tantona naik kelas ka'dinto kan mempertimbangkan berbagai dokternya yang sè, apa, guru besar katakanlah ka'dinto ada berapa orang, yang ahli di bidang spesialisnya harus berapa orang, alatnya harus sekian, tempat tidurnya harus sekian. Ka'dinto kan bâdâ ketentuan kadhi ka'dinto. Sementara dalam kondisi rumah sakit kita yang masih kelas C, ka'dinto ternyata pas bâdâ sè abâdhi rumah sakit neng Sumenep ka'dinto. È Jalan Lingkar ka'dinto bâdâ rumah sakit. Ca'èpon rumah sakit rujukan, ya. Korang parèksa pasèra sè majâgâ rumah sakit ka'dinto ampon apo'-sapo' kaca ampon, mewah. Lah, ca'èpon agar orèng Sumenep mon sakè', malè ta' osa ka Sorbhâjâ. Nah, dhâddhi pas kadhi ponapa rumah sakit RSUD dan milik daerah ka'dinto pagghun kelas C, sementara pas èpajâgâi rumah sakit mungkin ka'dinto kelas B, bahkan mungkin kelas A. Dhâddhi kan saè dhâggi'ân, dhâddhi RSUD ta' patè bânnya' kalakowan. Merèksa, merèksa, "Dhu, ghulâ ta' mampu, rujuk. Dhu, ghulâ ta' mampu, rujuk." Dhâddhi pas sobung pasièn rumah sakit, rujukan kabbhi. Yang kaya makin kaya. Nah, dhâddhi ka'dinto kabâdâ'ân dan ka'dinto yang anyama menjadi semangat bhâdhân kaulâ ka'dinto, bagaimana potensi Sumenep yang besar, walaupun bhâdhân kaulâ melihat kekayaan Sumenep yang hanya 2,4 triliun ka'dinto APBD-nya, bhâdhân kaulâ melihat punya potensi yang sebenarnya bisa ditingkatkan lagi. Bhâdhân kaulâ justru menduga kuat, menduga kuat ka'dinto karena adanya banyak kebocoran. Bucor ka'dinto, alias bânnya' tèpossa. Nah, ka'dinto sè parlo èbasmi. Agar pèssèna Sumenep bânnya' dan benar-benar diserahkan kepada masyarakat. Sebagian besarnya harus diserahkan kepada masyarakat. Hadirin hadirat rahimakumullah, kalau kita hitung 2,4 triliun atau 2.400 miliar, cè' pon kaprana 60% dari dana itu biasanya digunakan untuk gaji dan baik belanja langsung atau tidak langsung dari pongghâbâ-pongghâbâ. Mulai dari tingkat kabupaten sampai tingkat desa, sè èbâjâr naghârâ ka'dinto. Termasuk anggota dewan juga di desa. Jadi ka'dinto 60%. Sementara karèna 40% èbâgi ka rakyat, ghi' mon ta' èkorupsi. Kalau kita hitung, berapa dari 2,4 itu bâdâ berapa miliar? Hanya ada 1.440 miliar, 1.440 miliar itu èdhâ'âr pejabat. Sementara 960 ka'dinto yang 40% èbâgi ka rakyat, ghi' mon ta' èkorupsi. Lah, menurut bhâdhân kaulâ ka'dinto kan tidak berkeadilan. Pemerintah itu adalah pelayan rakyat. Sayyidul qaum khadimuhum. Harus menjadi Aladin bagi masyarakat. Ma' pas bisa pelayan makannya lebih besar dibandingkan rajanya. Sementara rajana iki ajunan sadhâjâ ka'dinto, ratona. Namong ghun èparèngè 40%. Sementara pembantunya adhâ'âr 60%. Jhâ' saènga bhâdhân kaulâ juragan, andi' karyawan, karyawan ka'dinto roko'an Surya misalnya, juragan roko'an Opet misalnya. Nah, ka'dinto kan ta' berkeadilan, berarti bâdâ masalah ka'dinto. Dan seperti itulah gambaran tentang Sumenep. Maka jika tidak melanggar aturan, ka'dinto harus èpateppa' ka'dinto. Bagaimana dhâddhi 50, ro saparo la ghâllu. Tahun berikutnya bagaimana korang polè, justru èbâlik 40% untuk pejabat dan 60% untuk rakyat. Harusnya kadhi ka'dinto. Itu yang berkeadilan. Hadirin hadirat rahimakumullah, nyo'on sapora abdhina ka'dinto setelah ka'dinto ta' malastarè mungkin Ki Latfan atau Ki Hanif abu-dhâbu atau Ki Ali Sabit. Bhâdhân kaulâ ka'dinto nyo'ona èdhi ghi' terrosa ka Garbato. Èyantos bâdâ acara jhughân ka'dissa'. Nah, karè sakonè' yang ingin bhâdhân kaulâ sampaikan, ghellâ' bhâdhân kaulâ ampon nyo'on izin dâ' ka ajunan, terros bhâdhân kaulâ ka'dinto nyo'ona jhughân keikhlasan ajunan agar padâ tekka hajat. Dhâddhi ka'dinto salastarèna ajunan solat, ka'dinto ikhlassaghi. Ajunan ka'dinto akertek bisaos. Ta' osa saka'dinto, akertek bisaos. Samoghâ final otabâ Fikri sareng Unes tekka hajat mennang dilantik dhâddhi Bupati Sumenep 2024. Kertekaghi bisaos. Terros sothok, sothok kalabân Fatihah, bi barokatil Fatihah. Dinyo'ona ka'dinto iki, pat-sempataghi, pat-sempataghi. Salastarèna solat otabâ di luar, di kesempatan-kesempatan yang lain, ghâng-laghâng ka'dinto ampon anuwaghi. Ya Allah, berarti. Bukan untuk kepentingan pribadi bhâdhân kaulâ ka'dinto, untuk kepentingan ajunan sadhâjâ. Dhâddhi ka'dinto jadikan ka'dinto sebagai hajat ajunan sadhâjâ. Hadirin hadirat rahimakumullah, rasaèpon ka'dinto sè ingin bhâdhân kaulâ sampaikan. Oh, bâdâ polè ka'dinto sè terakhir tentang politik uang iki. Dhâddhi nyo'ona ajunan petaghen manabi sè ampon yakin bahwa yang terbaik mongghu ajunan adalah sè nomer sèttong. Maka petaghen ajunan. Sanaosa bâdâ lèndhu, bâdâ angin bârât ka'dinto, pepagghun sèttong sè terbaik kan. Dhâddhi Dhâddhi, misalla pas bâdâ bherrâs pèssè, ponapa nya' ghuring bân sè macemma ka'dinto. Ta' ponapa manabi kepepet ka'dinto pondhut ampon. Mè' pola cè' bhutona sè ka'dinto pondhut. Tapè manabi kalabân ta' kèra kasokan, ya. Bahkan bhunten kaulâ aparèng obâng dâ' kalabân, ta' kèra ètarèma, haram menurut beliau. Karena jhâ' pon ta' terro maberrâ'â orèng sè alon-calon. Manabi calon ka'dinto pas bânnya' biayana, bhing ampon dhâddhi dhâggi'ân pas pelengngen mèkkèrè otang. Nah, males tèngka. Dhâddhi jhâ' mengnga' manabi bâdâ calon atau bupati lah sè ka'dinto. Taon pertama pè-seppè sobung ponapa. Taon kedua pè-seppè sobung. Taon ketiga seppè jhughân. Taon keempat seppè. Taon kelima buru toron, posa. Semma' ka masyarakat polè. Aparèng ini, ini dan itu. Ka'dissa' berarti ampon bânnya' berarti bhândhâna ampon. Karena ampon ngala'aghi dâri taon pertama sampai taon keempat, ka'dinto ampon èpapolong. Majâr otang termasuk di antaranya, bân ngala' bhâdhi mungkin samporna. Lah, beliau ka'dinto ngaghungè kesadaran bahwa jhâ' paberrâ' sè anyama lon-calon ka'dinto. Lah, mè' pola pikiran-pikiran kadhi ka'dinto bisa kita bawa dhâggi' dâ' ka pikiran, dâ' ka ponapa alam pèlèyan kalèbun. Dhâddhi kadhi ponapa? Bhunten, bhunten, kaulâ ta' ingin melanjutkan. Tinggal ma' lanjutaghi beliau dhâggi'ân. Bhunten kaulâ, yang bhunten kaulâ ingin sampaikan ka'dinto, bagaimana ajunan pagghun, ponapa, pagghun sehat pikir, manabi yang menurut ajunan yang terbaik adalah yang nomor satu, final ka'dinto, maka papagghun. Sanaosa bâdâ angèn bârât, bâdâ ponapa, bâdâ bherrâs pèssè sareng nya' ghuring, ka'dinto pondhut manabi kepepet, tapi pilihan tetap pagghun sèttong. Karena ajunan yakin bahwa yang nomor satu. Manabi ajunan pas ècapo' kadhi ka'dinto, semula yang yakin bahwa nomor satu yang terbaik. Bhing ècapo' bherrâs pèssè ka'dinto, kemudian pas obâ, kemudian nyocco' sè laènna, lah berarti ka'dinto kan budhu du kalè nyamana. Jadi akal sehat itu jaga akal sehat iki. Siap iki? Siap. Iki. Hadirin hadirat rahimakumullah, mator salangkong atas sadhâjâna, dâ' ka sadhâjâ keluarga besar Lembaga Al-Falah ka'dinto, jhughân dâ' para masyayikh sè ampon ngèstowaghi pendukung acara, jhughân ajunan sè ampon meluangkan waktu, tenaga, pikiran, bahkan biaya. Ka'dinto luar biasa ka'dinto. Jazakumullah ahsanal jaza. Semoga padâ tekka hajat sadhâjâ. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khusus bidzikri wa ta'zim, ghuru bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, Kiai Haji Hanif Hasan, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor ta' loppa jhughân ghuru bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, calon bupati, mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ bupati, Kiai Haji Ali Fikri Abdul Waris, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'zimi. Akhina fillah, tuan rumah è ka'dinto, Kiai Haji Nur Kholis, beserta segenap majelis keluarganya, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'zimi. Sayyidil Akh Kiai Mubarak, Kiai Sabit, Kiai Hilmi, Kiai Abdullah Sajjad, bân para kiai-kiai sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebutkan satu persatu, sè ta' ngorangè rasa hormat bân ta'zim bhâdhân kaulâ, hadirin, hadirat, simpatisan final sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu dalam salah satu hadisèpon, "Man ista'mala rajulan min isabatin wa fihim man huwa ardha lillah minhu, faqad khanallah wa rasulahu wal mu'minin." Rasulullah adhâbu sè artèèpon, sapa orèng sè malako sèttong orèng lakè', min isabatin, dhâri golongan, golongan Sumenep, wa fihim man huwa ardha lillah, padahal è dhâlem pèlèyan jârèya bâdâ sè lebbi èkaridhoi sareng ajunanèpon Allah, maka orèng sè mèlè orèng lakè' ka'dinto bânnè mèlè sè lebbi èkaridhoi sareng Allah, faqad khanallah. Maka orèng ka'dinto ongghu-ongghu hiyanat dâ' ka Allah, wa rasulahu, bân utusanna Allah, wal mu'minin, bân orèng-orèng mukmin. Mangkana dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, èlmo dhâri ghuru bhâdhân kaulâ Kiai Haji Ali Fikri, sè cekka' è dhâdhâ bhâdhân kaulâ sampè' kantos samangkèn, bahwasanya orèng Islam dikala diberhadapkan kalabân duwâ' pèlèyan, sè padâ-padâ bhâghussâ. Maka ka'dinto manabi ngèrènga dhâbuna Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, manabi duwâ' pèlèyan sè padâ bhâghussâ, maka kodhu mèlè sè lebbi bhâghus. Kodhu mèlè sè lebbi bhâghus. Manabi jhubâ' bân bhâghus, mèlè sè kamma? Sè bhâghus, manabi sehat akal lagi. Manabi padâ jhubâ'ân, kadhi ponapa? Bânnè jhâ' pèlè. Tapè pèlè sè lebbi dhâmmang kamodharatan. Lebbi dhâmmang kamodharatan, kamodharatna. Maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ salama akal sehat sè èagem, sè èangghuy, maka insyaallah kaodi'na dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ akan sejahtera. Pak, Bu, bahwasanya solat saos, pimpinan solat sè ka'dimma è dhâlem masjid ka'dinto palèng bânnya', manabi berjamaah maghrib, manabi berjamaah isya, palèng bânnya' manabi ka'dinto bârâmpa, sampè' 30, 40? Ta' dâpa'. Ta' dâpa'. Ai. È masjid ka'dinto dikala ada jamaah, solat berjamaah, maka ka'dinto èparènta sareng syariat bânnè sokor maka ada orèng kaangghuy menjadi imam, padahal sè santrè neng-enneng è ka'dinto bânnya'. Èngghi ka'dinto bâdâ bânnya' orèng jhâ' sakènga. Bânnya' orèng. Maka ka'dinto bânnè sokor maka ada dhâbuna Rasulullah. Èpakon kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ untuk menjadi imam, menjadi pimpinan solat. Ka'dinto èpakon pèlè sareng Rasulullah. Nèka urusan sementara kan ini. Ka'dinto, Pak, 5 taon, Pak, bânnè solat ka'dinto, Pak. Tapè sadhâjâna kodhu sesuai dengan Islam. Ka'dinto solat saos sareng Rasulullah. Èpakon pèlè bânnè sokor maka ada imam. Oh, palèng adhu, arèya sè wa'-towa'an. Arèya pamaso' menjadi imam, jhâ' cem-macem. Dhâbuna syariat, èpakon pèlè al-afqah. Sè pertama adalah sè lebbi alèm fikihna, sè lebbi alèm aghâmana, sè lebbi onèng dâ' ka aghâmana. Ka'dinto pertama sè kodhu èpakadâ' menjadi imam solat maghrib, isya, sobbhu, dhuhur, asar. Ka'dinto, Pak, sè lebbi alèm aghâma. Napa polè dalam memimpin kecamatan, napa polè sampè' kabupaten, napa polè sampè' napa? Naghârâ. Solat saos, pimpinan solat ka'dinto èpakon nyarè al-afqah sè lebbi alèm fikihna. Pertama, kadhâ'aghi sè lebbi alèm fikihna. Manabi dhâri tello' orèng ompamana sè apè' sè dhâddhiyâ imam, ka'dinto padâ è dhâlem alèm fikihna, maka èpèlè polè sè lebbi aqra', sè lebbi bhâghus bâca'anna. Pertama, kodhu alèm fikihna. Ghâllu, Pak, ghâllu, Pak. Kè Fikri sareng sèttongnga. Jhâ' sakèng pas bâdâ lomba baca kitab, Pak, è kantowa. Sèra sè ngennèng nomer sèttong nèka, Pak? Sè onèng dâ' ka halal haram, sèra ghâllu, Pak? Maka Fikri yang pantas untuk menjadi, ghâllu padâ samangkèn, Pak, padâ alèmma, Pak. Antarana Kè Fikri bân Kè Fi. Kan samangkèn ampon dhâddhi panglima santri, Mas, ya, ampon. Sè bânnè santri dhâddhi panglima santri. Jhâ' sakèng ghulâ bân Kè Sabit otabâ Kè sèra nèka, adhu, Pak, karena jhâ' santrè. Bâdâ samangkèn panglima santri, bânnè santrè, Pak. Samangkèn padâ ghâllu, Pak. Maca kètab padâ. Maka samangkèn èpakon maka adâ' al-aqra', sè lebbi bhâghus bâca'anna, sè lebbi fasih è dhâlem makalowar makharijul hurufa, antarana ha, kha, dhad, dha, dhad. Dhâddhi nèka, waladdu, bânnè waladdu. Napa polè? Waladdul. Ini salah, ya. Arè jhâ' napa? Napa? Ta' osa sampè' ka nèka, Pak. Karena ta' bisa. Karena lo' jhâ' dhâddhi imam, Pak. Walaupun alèm, alèm padâ, tapè è dhâlem ngoca' ro', saporana. Mè' pas bâdâ è ka'dinto polana. Ar-Rahmanir-Rahim. Alèm, Pak, alèm, Pak. Tapè kala è dhâlem bâcana ta' ollè menjadi imam, Pak. Karena ka'dinto, napa nyamana? Pellat. Maka ta' ollè, bhunten. Ta' ollè, bhunten. Ada illat ka'dinto. Samangkèn umpamana aqra'nya sama, aqra'nya sama, maka aura', sè lebbi wara', sè lebbi ngastètè dâ' ka halal haram, Pa'. Onèng sampèyan carèta-carèta keluarga Annuqayah. Keluarga Annuqayah adalah orang yang sangat-sangat wara'. Jangankan mulai dari pun atas sampè' samangkèn, Pa', carèta tetap ada. Èngghi ka'dinto di antaranya Kiai A'la. È bâkto beliau ada tugas dari IAIN Sunan Ampel, napa, Sorbhâjâ, dâ' ka Mekkasân. Karana dâpa' dâ' ka Mekkasân, sareng keluarga Annuqayah èpakon ghubâr dâ' ka Annuqayah. Molè ra la A'la ghâllu sakonè', sakejjhâ', Cong, jhâ' sakènga. Maka kadhi ponapa dhâbuna beliau? Konè'è dân kaulâ karana motor sè èangghuy adalah motor dinas IAIN. Napa? IAIN Sunan Ampel. Ponapa polè carètana Kè Abdul Waris, è bâkto menjabat sebagai DPR. Pa', luar biasa Annuqayah wara'nya. Maka manabi kèng ngokora wara' samangkèn antarana Kè Fikri sareng Kè Fi nèka. Padâ Fi nèka, Pa'. Kamma wara', Pa'. Hah? Iyâ, wara'an Kè Fikri, Pa'. Ghâllu, padâ, padâ. Akhèr, Pa', dari sekian banyak. Nèka bâdâ hukum ongghu, Pa'. Maka dari sekian banyak, di antaranya sè lebbi bhâghus nasabhâ, Pa'. Ènto kodhu pèlè. Dhâddhi manabi padâ antarana imam sè katello' otabâ sè kaduwâ sè pantes untuk menjadi imam kaduwâ otabâ katello', ternyata padâ è dâlem fikihna, padâ è dâlem aqra'an, è dâlem baca'anna, padâ è dâlem wara'an, maka sè lebbi bhâghus nasabhâ. Tantona lebbi bhâghus nasab sè ka'dimma, Pa'? Hah? Ghâllu angghep padâ, Pa', angghep, Pa', padâ toronan kiyaè, Pa'. Ghâllu, ghâllu. Kan pon menjadi napa, Pa'? Menjadi napa, Kè Ibu Ramon? Panglima santri sè cèpon. Samangkèn padâ, Pa', nasabhâ, padâ toronan kiyaè. Maka ka'dinto secara hukum syariat, èpakon sè makadâ' ka'dinto manabi ampon padâ, èpakon sè lebbi, ghâllu singkat nèka, Pa', manabi, Pa', ètoro' kabbhi sampèyan lanjhâng ghâllu carètana nèka, Pa'. Èngghi bhâkal kèng korang marèna sampèyan neng-neng è bâbâ, terro tao ka hukumma bâdâ èsiyappaghi ka'dinto, Pa'. Enten billahi bâdâ. Dhâddhi imam nèka è sabâ' lem kanto nèka bi' ghulâ. Coma kat singkat bisaos. Maka manabi ampon padâ, Pa'. Wara'an padâ, sè cangghi buru, nasabhâ ampon padâ. Maka sè lebbi bhâghus sowarana. Oh, padâ bhâghus sowarana. Pa', sè terakhir è dâlem Islam, kaangghuy menjadi imam manabi sadhâjâna ampon padâ. Maka sè lebbi ghântheng robâna, Pa'. Masya Allah. Okor, Pa'. Padâ ka Kè Fadil manjhengnga kala kara Fikri nèka. Ghâllu Kè Fadil nèka. Pas manjhengnga coba Kè Fathul Jawad nèka. Ya, kan ghun ghântheng can sèra nèka. Mon nèka ghântheng sabâdâna orèng ngoca' ghântheng, Pa'. Jhâ' aghâjâ' teka kiyaèna nèka jhâ' okor, Pa'. Oh, jhâ' ongghu. Pa', jujur dâ' iyâ binè'an, jhâ' engko' sè apidato, mara rajâ. Jhâ' rassa ghâllu ngala' parasaan. Èngghi, Pa'. Samangkèn sè palèng akhèr, Pa', manabi kèng padâ kabbhi, tapè ampon jhâu, Pa'. Dâri è adâ' al-afqah ampon kala. Napa polè è dâlem robâna, Masya Allah. Sè nomer sèttong. Sè napa sè ketuana jhâ' sakèng okor padâ ketuana. Sè wakilla napa? Okor padâ wakilla, insyaallah ghântengan nèka. Nèka syariat, Pa'. Napa polè hubungan ghuru, Pa'? Bân sènga' dân kaulâ jhughân akan menyampaikan sè ca'èpon ghi buru manabi bâdâ pèssè. Èngghi. Manabi bâdâ pèssè, manabi ampon ta' kowat kala', Pa'. Kèng haram nèka, Pa'. Hak sampè' detik samangkèn dân kaulâ padâ nyarè hukum, Pa'. Kaulâ è bâkto ghi' Ra Fikri ka'dinto dhâddhi calon wakil bupati, asareng Fatah Yasin, kaulâ mabâdâ deklarasi. Molaè lambâ' dân kaulâ alhamdulillah, karana ampon èbâlâi sareng Abah bahwa obâng kadhi ka'dinto adalah obâng risywah. Èngghi ka'dinto sogok. Setiap pemberian dari calon, baik keputusan NU atau keputusan Lirboyo atau keputusan Sidogiri, bân Abah dân kaulâ adhâbu dhibi' bahwasanya obâng pemberian dari caleg-caleg ka'dinto adalah risywah, ka'dinto ar-rasyi wal murtasyi finnar. Orèng sè nyogok bân sè èsogok padâ dâri apoy naraka. Tapè è dâlem Fathul Mu'in, manabi orèng sè nyogok, akadhi Ra Fikri umpamana, kèngèng ca'èpon nyogok, Karena beliau arassa lebbi bhâghus ètèmbhâng sèttongnga. Secara kasantrèyan adalah santrè sè saèngghâna manabi ta' acalon beliau, manabi napa ta' aparèng obâng, maka ta' dhâddhi. Maka kèngèng aparèng obâng, tapè bagi ghulâ bân panjhennengngan sè narèma tettep haram. "Man akala luqmatan min haramin, lam tuqbal shalatuhu arba'ina." Sapa orèng sè ngakan saompa'an bhâi dhâri parkara haram, maka ta' ètarèma 40 sholatan. Èngghi, Pak? Dhâddhi, manabi ghun 100.000, Pak. Iyâ, mon polana bânnya' kèya, jiyâ. Mon èkabelli tok-patok ollè bârâmpa ompa'an, Pak? Puh. Otabâ tok 1000, otabâ madiyaf. Puh. Bânnya' ollè ghânèka, Pak. Sampè' tra-pottrana ngampong kakabbhi, "Man akala luqmatan min haramin," mon madiyaf ka'dissa', otabâ napa, insyaallah bisa sampè' 10 ompa'an lagi. Èngghi. Nèka bârâmpa kalè dhibi', Pak, sholatta, Pak. Tapè, ghulâ molè lambâ' sareng abâ' èbâlâi jhâ' ka'dinto haram. Bahkan è bâkto Ra Fikri mencalonkan sebagai bupati, èngghi ka'dinto asareng Fatah Yasin. Wallahi, ghulâ mabâdâ acara kadhi ka'dinto, Pak. Ghulâ èparèng obâng tebbhellâ saka'dinto. Tapè bânnè dhâri Ra Fikri, Pak, dhâri tim sukses èpon. Karena manabi seandainya nèka bânnè Ra Fikri sè acalon, pas mabâdâ deklarasi kadhi ka'dinto, insyaallah mon ghun Cong Halis nèka narèma 50 juta. Oh, paè-kapaèyan Cong Halis, Pak. Tapè mon samangkèn karo abâsaghi bâk pocet, Pak. Bânnya' doangnga karo tadâ' dhâri Ra Fikri, Pak. Karo Cong Halis kan siapa pocet. Èngghi laèn, ta' patè adâ. Tapè coba nangghâ sèttongnga pas rajâ ènga' nèka, Pak. Masya Allah. Mastè rajâ pèssèna, Pak. Ghulâ èparèngè, wallahi parèngè nga' nèka. Tanya'aghi ka Pak Nur nèka. Bâdâ Pak Nur ka'dissa' sè asaragaman napa? Onten ta' asaragaman parappa'na nèka batik. Pak, ghulâ èparèngè tebbhellâ sanèka. Ghi Fatah Yasin. Oh. Mangkana adhâllit ka Pak Nur, ka'dimma sè kèlat fan? Ka'dissa'. Napa ghi? Ah, ka'dinto bâdâ obâng. Kèlat fan ta' kasokan dâ' ka obâng kadhi ka'dinto. Ma' polè samangkèn sè èdukung ghuruna. Bânnè ghuruna, beliau ta' pernah narèma'an obâng kadhi ka'dinto. Tapè kadhi ponapa, Pak? Sampè' dhâttik samangkèn dân ghulâ, Pak, ta', alhamdulillah, mandhâr-mandhâr ta' narèma pagghun sampè' samangkèn. Bahkan ghulâ è bâkto ka'dissa', Pak, billahi ghulâ bâdâ sè ajhânjhi'i, seandainya kèlat fan pindah dhâri Ra Fikri, adukung Ra Fikri, maka èparèngana sa M. Ghulâ ngoca', Pak, ma' polè ghun sa M. Pas ghibâ bân pabri'na pèssèna dâ' enna', sè saèngghâna sèngko' ghun nyaman dung-tèdungan, terros panarè ghun nyèta' pèssè kaangghuy engko' abâlânjhâ sampè' matè, tang ghuru ta' èporana pèssè, yâ. Ghulâ bâs ngabâsaghi. Sampèyan pon abâs-abâsaghi, Pak. Sè acalon nèka sampè' samangkèn billahi motorra pagghun jhubâ'ân bânnè ghulâ, Pak. Sè ngoca' narèma 100 juta karo, Pak, sampè' samangkèn jhubâ'ân bânnè ghulâ pagghun. Bing ghulâ sampè' tatello', Pak, sè ta' pernah narèma'an. Ghâllu bânnè kèng sombong nèka. Ghâllu motor, Vellfire bâdâ. CRV bâdâ. Innova bâdâ. Sepeda, sepeda napa empa', Pak? Dhâri sè sabidhâk 7 juta, Pak. Ghâllu. Nèka hak, wallahi ta' pernah narèma pèssè dhâri caleg-caleg. Bahkan bâdâ caleg, Pak. Alumni, anapa? Alumni compo', wali santri compo'. Para apèlèya, mabâli ana'na, acabis bânnya' ka ghulâ, Pak. Langsung bi' ghulâ kala'. Buh, ma' bâk tebbel, yâ. Mangka teppa' ka dapil 3, Pak. Ah, majâdin Pak Lur tadi ngajak. Èngghi, acabis, punten bânnè nyogo'a, Pak, bânnè nyogo'a. Marè ghânèka bi' ghulâ kala', tek. Lur, la pabâli polè, Lur. Pabâli, satèya parappa'na para apèlèya. Mon la marè apèlè, bâ' bilâ èlantik, iyâ pabâli polè, Lur, pabânnya'an bânjiyâ ka bi' ghulâ. Pabânnya'an bânjiyâ can ghulâ. Mangkana sè acabis ka ghulâ, ampon dhâddhi, ampon èlantik, pas ngoca'. "Iyâ, Cong, 1 juta mendhâng, Cong." Bâh, ngoca' ghulâ. Engko' ghun, Cong. Ten, Pak, ta' ngarep ghânèka, Pak. Hak ta' ngarep ghânèka. Ten ghulâ ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ. Abhânta nganèka sampè' ghulâ abâto' dârâ, Pak. Punten, alhamdulillah, ta' mènta pèssè, Pak. Tadâ' pèssè ghulâ ngongkos dhibi'. Bânnè ta' bânnya' pèssè, pagghun bânnya', Pak. Alhamdulillah, pagghun bânnya', nah. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, jhâ' ngakanan parkara haram. Pasèhat akalla kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, pèssè 100.000 èporopna bân napa? 5 taon sampèyan. Pa', kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ manabi ngangghuy akal sehat. Bâdâ duwâ' sè apèlèya, èngghi ka'dinto bhâghus bân jhubâ', bhâjingan bân kèyaè. Mèlè kamma, Pa'? Kèyaè. Tapè samangkèn sè bhâjingan ta' tinggal diam. Wah, mon ghi' lu-telluna ghi' tadâ' duman pèssè nga' samangkèn nèka bâ' ngadâ'-ngadâ'. Kè Fikri! Wah, atakbir, Ra Fikri, bhâghus. Dâpa' bhâi, padâteng sè. Takbir! Wah, wah, ampon, Pa'. Sacemma rak-orakan, ampon. Marè tènèka. Èberri' 100.000, Pa'. Tanya'aghi polè, sapa satèya sè èpèlèya? Nah, ta' tao, yâ. Karena ada kesempatan, ampon, ampon lo' la, ampon. Nèka pon napa? Ngantang-ngantang pengpeng, pon. Maka akhirnya ètambâi, Pa'. Tos 50. Oh, atakbir, Pa', sèttong, Pa'. Mèlè sè bhâjingan, nèko pas. Nèko kaulâ bânnè ngoca'è sèttong, bhunten. Antarana bhâjingan bân kèyaè. Yâ, bâdâ bhâjingan, manabi samangkèn padâ bhâghussa. Padâ bhâghussa. Tapè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kawâjibhân mèlè sè lebbi, manabi ta' mèlè sè lebbi bhâghus, maka khianat dâ' ka Allah, khianat dâ' ka Rasulullah, khianat dâ' ka orèng-orèng mukmin. Oke, urusan politik nèka kè jhâ' buru-buruwaghi ka hukum, jhâ' cem-macem, Pa'. Sadhâjâna è dâlem Islam nèka ma' polè tèghâr urusan politik. Urusan maso' WC nèka bâdâ tatakramana, Pa'. Maso' WC bâdâ tatakrama. Manabi maso' WC, soko sè kacèr èpakon pamaso' kaadâ', Pa'. Manabi kalowara, soko sè kanan èpakon pakalowar kaadâ'. Maka dhâbuna Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Eh, orèng-orèng sè iman, maso'a bâdâ ka Islam è dâlem sadhâjâna. Semakin banyak maso' Islam sampèyan, Pa', semakin kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ lebbi semma' kaangghuy bisa maso' dâ' ka alam sowarghâ. Atabâ kaulâ manabi bân panjhennengngan ampon ta' bisa napa maso' dâ' ka Islam sadhâjâna? Noro' orèng sè maso' Islam sadhâjâna, iyâ, Pa'? Èngghi, Pa'. Kèyaè. Kèyaè nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng sè bânnè kèyaè. Sèra sè ngoca' ghânèka? Kanjeng Nabi sè adhâbu kadhi ka'dinto. Kanjeng Nabi sè adhâbu bhâghusân orèng alim bân orèng sè ahli ibadah. Ya ayyuhalla, napa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala adnakum." Kaotamana orèng sè alim atas orèng sè ahli ibadah padâ bân kaotamana sèngko' atas palèng mabâna dhibi' bân kabbhi sahabat. Sèra al-alim ka'dinto, èngghi ka'dinto man isystaghala bi ilmihi, orèng sè ngarèpot dâ' ka èlmona, orèng sè morok, orèng sè ngajhârraghi èlmo aghâma, ngajhârraghi halal haram, ka bârâ' ka tèmor, ngajhârraghi parkara haram, maka ka'dinto èkoca' alim. Manabi ka bârâ' ka tèmor namong aibâdâ, dâpa' ka masjid aitikaf, ngajhi, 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 ta' pernah ngajhâri orèng, tapè alim. Maka ka'dinto bânnè ahlul ibadahnya, bânnè alim, tapè ka'dinto al-abid, èkoca' abid. Mon ghun budhu. Entar ka masjid, entar ka kamma, ta' onèng dâ' ka èlmo aghâma, iyâ bânnè, bânnè ka bânnè abid nyamana, Pa'. Maka fadlul alim 'alal abid ka fadli 'ala adnakum. Kaotamana orèng sè alim, orèng sè morok, orèng sè ngarèpot aghâmana, dâ' ka orèng sè ngarèpot dâ' ka ibâdâna, lebbi tèngghi sè ngarèpot dâ' ka aghâmana padâ bân sèngko' atas palèng mabâna dhibi' bân kabbhi sahabat. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi angghep sè fi sèttongnga ahli ibadah, sè Kèyaè Fikri ahli ngajhâr. Beliau mulang, Pa'. Bahkan dhân kaulâ mènta jhughân dâ' ka beliau, sederhana, Pa'. Manabi beliau menjadi bupati, maka pagghun tetep mulang, insyaallah beliau sanggup, Pa'. Karena beliau pan-bârpan kalè mator dâ' ka beliau tetep mulang neng napa dhâggi'? È pendopo. Dhâddhi para alumni ngajhi bersama dâ' ka bupati nèka, Pa'. Hah? Boleh, Pa'. Karena Kanjeng Nabi nèka, dhâbuna Kè Hanif ka'dinto. Jhughân èlmo cekka' dâ' ka dhân kaulâ. Dhân kaulâ nyongngo' è TikTok, tapangghi sareng dhâbuna Kè Hanif, bahkan jhughân tapangghi langsung Kè Hanif ka'dinto adhâbu. Bân lakar lerres ka'dinto, Pa'. Kanjeng Nabi nèka bukan hanya seorang rasul, Pa'. Bukan hanya seorang nabi, tapi beliau pimpinan negara. Ghi napa bhunten, Pa'? Ghi kan? Maka palèng bhâghus ka'dinto pimpinan negara bâgi dâ' ka orèng-orèng sè alèm èlmo aghâma. Maka jhâ' poropè pèssè, ghi, Pa'? Jhâ' pora pasèbân mènta, ghulâ mènta tolong, saamponna coccowan, Pa', sènga' sowarana ghulâ bân panjhennengngan jhâ' paèlang. Èngghi, jâgâ, Pa', jâgâ. Tekka ghulâ bân sampèyan bânnè napa? Bânnè saksè, sènga' eddus ka Bapa', jhâ'. Eddus, ghi. Iyâ, bânnè eddus Sarimi, tapè, Pa'. Satu jân gawat, pèlèna bâddhâna eddus, Pa'. Bâdâ ontol lagi, tapè, Pa'. Dhâddhi eddus karo jhâ' sampè' pakadâlem, Pa'. Ta' ollè li-ghuli, ta' ollè sè ponapa, jâgâ. Manabi kèng tadâ' sè ajâgâ sampèyan, duh, dâ' la bâgiyân abhâjâng. Pa', ollè èjhâma', ollè èjhâ-. Pokok jhâ' èkosor, Pa'. Ghulâ ta' nyoro ngosor, dah. Kèng mon èjhâma', ollè. Dhâbu napa ka'dinto? È dâlem kitab Bughyatul Mustarsyidin, è nalèkana ghulâ bân panjhennengngan sanget bhuto ampon. Karena tako' èkèco', karena tako' èlang sowarana sampèyan. Jhâma', Pa'. Bhâjâng neng asar, Pa', lagi, Pa'. Lurah. Niat jhâma' takhir, dan langsung. Jâgâ. Sènga', manabi sampè' bâdâ sè ali-ghuli ka eddus, atabâ akè'-rongkè' eddus, atabâ orak, Pa', orak, syuting, syuting. Tapè HP-na bâgân neng kabbhi nèka. Bâdâ kadhâng HP mè' nga' cobâr. Pakos-ngokos temmona. Ayo, Pa'. Jâgâ, ah. Nèka parjuwangan, nèka parjuwangan. Ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dhâbuna Kè Khalil As'ad. Nyamana parjuwangan, iyâ bânnè nyarè pèssè, Pa'. Ayo. Mangkana dhân ghulâ sering, bahkan bâdâ neng è TikTok dhân ghulâ ada napa, sedikit pernyataan, sè ka'dimma dhân ghulâ melihat dari napa, dari ghuli ennengnga Abah. Jangan pernah perjuangan itu dijadikan penghasilan. Jangan pernah perjuangan itu dijadikan penghasilan, tapi sisipkan dari penghasilan untuk perjuangan demi memberatkan timbangan nanti di hari mizan. Jadi, dhân ghulâ mabâdâ alis, punten. Abah mabâdâ alis, bânnè kaangghuy napa? Bisnis, tapè perjuangan. Iyâ, kadhâng nè sakonè' noro' din kiyaèna kaangghuy al-is'af dâ' nèka, èngghi. Èngghi, Pa'. Noro' dâ' ka al-is'af, noro' dâ' ka al-is'af. Èngghi. Dhâddhi bânnè al-is'af, èkorpèng bi' ghulâ, Pa', punten. Èngghi. Mangka ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka jhughân perjuangan. Dhâbuna Kè Khalil As'ad, manabi perjuangan, iyâ bânnè nyarè pèssè, pèssèna bâ'ân pakalowar, wa. Èngghi. Alhamdulillah, Pa' obângnga sampèyan nèka èpakalowar kabbhi mandhâr-mandhâr sareng ajunanèpon Allah èghântèna sè lebbi bânnya'. Èghântèna sè lebbi halal. Èghântèna sè lebbi barokah sareng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Mungkin saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampaikan. Sènga' ngèrèng ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng pasèhat akal. Èngghi, Pa'? Dhâddhi kadhi ponapa bisaos, sè can ghi' bhuru manabi ampon ta' nèng bujâ, kala' pèssèna kala', èng haram, ghi, Pa'? Tapè cocona jhâ' pasala. Hai. Cocona jhâ' pasala. Èngghi. Sala sampèyan jhâ' pon ngala' pèssè, ghi' cocona sala. Sala du kalè sampèyan, Pa'. Sala du kalè. Alhamdulillah, manabi è compo' nèka, manabi è compo', dhân kaulâ ngoca'. Bâgiyân lembaga-lembaga sè ngala' guru tugas dâ' ka compo', mon ta' noco Ra Fikri, Al-Is'af nèka santrèna Ra Fikri, santrèna Annuqayah. Iyâ, mon ta' endâ' dâ' ka Ra Fikri, iyâ ta' osa ngala' guru tugas dâri kalabân. Ngala' sè laèn bhâi dhân kaulâ. Èngghi terjadi nèka, Pa'. Akhirnya bi' kaulâ ècabut ongghu. Pakon, Pa'. Ècabut. Mangkana nyo'on sapora ka compo', bhunten abdhina langsung ngèrèng ajunan, cong, pentingan noro' ghuru. Èngghi, Pa'. Dhâddhi lu'-ghulu', kan lu'-ghulu', kan? Lu'-ghulu' nèka barokana Annuqayah kabbhi, ghi. Bânnya'an barokana Annuqayah. Ngèrèng ghuru ka'dinto wajib kaulâ bân sampèyan sadhâjâ noro' ghuru è dâlem hal sè ta' sala dâ' ka ajunanèpon Allah. È dâlem hal sè ta' sala dâ' ka ajunanèpon Allah, èdhâbuwâghi è dâlem kètab Tarbiyatus Sibyan, karangan dâri Abah dhân kaulâ. Èngghi, ka'dinto ngala' dâri hadis, Pa'. Ngala' dâri makol-makol ulama. "Wamtasilan amrahu in, wamtasilanna amrahu in amara." Nèka pottrana Kè Habib, kèng ta' apal Tarbiyatus Sibyan, nèka adâ' nèka, ghi. Tigan, Pa'. Jhâ' ghellâ'-ghellâ', sampèyan taonèngan polè. Wamtasilanna amrahu in amara bi ghairi isyanil ladzi qad fatara. Wajib lakonè sè èpakon ghuruna, kor ta' makon sè sala dâ' Pangèranna. Wajtaniban ma kana anhu yarghabu, bal istighalu ma yasyurru wajibu. Jhâ' lakonè jhi'-bâjhi'ânna ghuruna, tapè wajib ngarèpot nga'-bhunga'anna. Ghulâ sempat ètanya'aghi, bahkan jhughân Kè Sabit ka'dinto pernah adhâbu dâ' ka ghulâ. Kè Lotpan nèka bânnè alumni Kalaba'an, bânnè alumni Annuqayah, tapè jhâlânna lebbi sarnyet ètèmbhâng alumni Annuqayah jâ-kojâ. Ca'èpon beliau. Pas termasuk sèra lèntèng nelpon dâ' ka dhâng ghulâ. Jhâ' ajunan bânnè alumni Annuqayah, ma' pas lebbi sarnyet ètèmbhâng Annuqayah. Dan ghulâ enga' dâ' ka dhâbuna Abba. Abba ka'dinto adhâbu, è bâkto dhâng ghulâ èonjhâng bi' Annuqayah. Èngghi ka'dinto èonjhâng sareng Kè Halimi, è bâkto pernikahanna Kè Halimi. Dhâng ghulâ èonjhâng karana binè dhâng ghulâ bânnè Syarqawi jhughân, Pak. Dhâng ghulâ manabi èrèt-èrèt ka'dinto sareng napa? Dâri Bani Syarqawi, dhâng ghulâ bâdâ Bani Syarqawina jhughân, walaupun cangko'an ghulâ, Pak. Ghulâ cangko'an. Jadi Bani Syarqawi ka'dinto ghuruna ghulâ, alhamdulillah, binè ghulâ nèka termasuk Bani Syarqawi. Tapè Bani napa lu dhâbuna? Bani Rais. Nah, dhâddhi ghulâ manabi bâdâ è attas, Pak. Nah, ghulâ ngangguy binè nèka Bani Rais. Nah, ghulâ manabi parappa'na bâdâ bâbâ, binè è attas, Bani Syarqawi napa nèka? Tako' cangkolang ghulâ nèka. Karena Bani Syarqawi nèka ghuru ghulâ. Maka è bâkto ka'dinto ghulâ èonjhâng, ècapo' onjhâng. Karena ghulâ binè ka'dinto du popo. Sareng Rafikri, binè dhâng ghulâ du popo. Sareng Kè Halimi, binè dhâng ghulâ du popo. Bahkan dhâng ghulâ sareng Kè Mahfud ka'dinto binè dhâng ghulâ mahram, ya. Maka ghulâ èonjhâng. Ghulâ mator dâ' ka Ummi, karena bâkto ka'dinto dhâng ghulâ ghi' bhuru akabin. Ghi' bhuru anikah. "Om, abdhina èondhâng Annuqayah, Om, kèng terro ta' noro'a." "Bâh, masa' èondhâng Annuqayah, Ban?" "Èngghi kan binè abdhina Bani Syarqawi, Om." "Oh, iyâ. Arapa ma' ta' noro'a?" Sè èondhâng ka'dinto namong Ka' Jur, Ka' Lilur. Lambâ' ghulâ bi' Ka' Jur bân Ka' Lilur nèka ghi' ta' akrab, ghi' tako' ghulâ. Karena ghi' nyar-anyaran ghulâ. Ka' Jur, Ka' Lilur. Pas Abah namong. Pas Ka' Bahar, sopir Abah ka'dinto. Oh, jadi nèka bâdâ ka Abana. Nah, mereka itu èyatorraghi ka Abah, bi' Ummi. Bah, bâkto ka'dinto Abah bâgiyânna sè ngodâ. Èngghi manabi ghulâ bâgiyânna sè towa karena tadâ' sè ngodâ. Maka ka'dinto nèka, Pak, Kè Jawad nèka kan onèng ka romana ghulâ. Dhâddhi manabi romana ghulâ nèka èbukka' labâng, maka nèngalè ka dâlemma Abah rajhi sè ngodâ. Nah, peddhâng. Ummi longghu è adâ'na anu, bâdâ napa? Bâdâ katoju'an. Ah? Apa, ra? Iyâ, ghedhung. Ghedhung setengah badan. Dhâddhi, ya, longghu è dhâddhi ka Ummi adhâbu ka Abah. "Bah, apa? Ana'na ta' noro'a ka Annuqayah." "Sapa?" "Latfan." "Èondhâng. Èondhâng sareng Annuqayah." Kan binèna karo Bani Syarqawi, Bah. "Bah, dimma Latfan?" Langsung èntong ngèndhing Abah. Ka ghulâ, sial ghulâ. Ka ghulâ ngabâsaghi dâri labâng. Buh, palang nyang ghulâ. Abah nèka ngèndhing, sampè' dâpa' ka ghulâ. "Bân èondhâng Annuqayah, Cong?" "Èngghi." "Arapa ma' ta' noro'a?" Todus ka'dinto. "Masè bânnè èabâsaghi, Cong, ta' pernah acabis ka Annuqayah, Cong. Ma' dhing èkabhuto Annuqayah bân ta' entara, Cong. Cong, abâ'na èkoca' kèyaè bi' orèng, bâdâ al-Is'af rèya, bâ'na èkoca' lora bi' orèng, barokana Annuqayah, Cong. Èondhângnga sapa bhâi, bân. Mon bâdâ dâri ondhângan dâri Annuqayah, buwâng ondhângan sè laèn, kèng tarè' Annuqayah." Nèka Abah dhân ghulâ, Pak. Bahkan Abah ka'dinto èstona sareng Annuqayah ka'dinto du popo. Tapè sareng Embah dhân ghulâ, Kè Rois ka'dinto dirahasiakan. Sampè' bâdâ carèta lambâ', Kè Sabit ka'dinto, sè acarèta dâ' ka dhân ghulâ. Lambâ' embana sampèyan Mbah Rois nèka, Lè', mon bâdâ ghulâ, ala lora, Lè', ngèrèng lora, ngèrèng lora. Ghulâ lako aghindhung ka abana sampèyan, Kè Habib nèka. Man Habib ka'dinto, dhâbuna Kè Sabit. Kèng ghulâ. È bâkto entar, bâdâ sakala bâkto entar, pas embana sampèyan nèka Mbah Rois tadâ'. Ternyata Mbah Aliyah sè bâdâ. Pas temmona Mbah Aliyah nèka madhâbu ka ghulâ. "Mara, Cong, mara, Cong, sè adâ'â, Cong." "Buh, ma' ampon Habib ngolok kacong ka engko' jhâ' engko' lora." Sè dhâbuna Kè Sabit, nèka dhâbuna Kè Sabit dhibi'. Alhamdulillah. Beliau adhâbu, "Jhâ' engko' lora." Akhèrra dâpa' ka dâlemma, mator dâ' ka ummina, "Mi, embuna Habib pangolok Kacong ka engko', jâ. Bâ'na, aromba sapopona bâ'na. Bâddhina Habib rowa. Bâddhina Habib ka rowa. Majâdin ghulâ. Iyâ, majâdin bâ'na. Bahkan abâ' ka'dinto sapopo sareng Kè Abbasi. Dâ' ka'dissa', bâdâ è dâlem bâdân Kè Tuan Basyir, ka'dissa' bâdâ Kè Abbasi, teppa' sapopona abâ'. Alè' sapopona abâ'. Beliau ampon sèdhâ karè samènggu, Pa'. Abâ' ka'dinto sèdhâ karè samènggu, èondang sareng Kè Abbasi pernikahanna Romdan. Romdan ka'dinto alumni kalabâ'ân. Nah, Kè Romdan ka'dissa'. Ka'dissa', Pa', abâ' ka'dinto posang sènjhâng, sè ghântheng, posang rasokan, katètèyan, pas napa kursi roda. Bâ, Lè' Abbasi alè'na sampèyan, Bâ, sapopona sampèyan, Bâ, tèngghâl, Bâ, sampèyan sanget, Bâ, ta' osa entar onjhângan, Bâ. Alè'na sampèyan Abbasi, Bâ. Dhâbuna abâ' kadhi ponapa? Engko' ta' ngabâs Abbasina, jâ. Ko' ngabâs rajina Lè' Abbasi. Keluargaan lo koya. Bahkan, nèka, teppa' ponakan Ummi. Sèdhâ, ampon, Kak Rifki. Kak Rifki ka'dinto, è bâkto pernikahan. Karena nga' bhungana abâ' nèka manabi pernikahan è compo', empon, pon, kodhu keluarga anu koya, sadhâjâ kodhu keluarga anu koya sè èondang. Nèka, manabi abâ' nèka. Dhâddhi kodhu anu koya, kodhu nèka, pon. Mangkana manabi ghulâ kodhu nga' nèka kèya. Karena min sa'adatil mar'i ayyusabbiha abahu. Termasuk keuntungan dâ' ka seseorang manabi bisa nyaropanè rèng towana. Maka, è bâkto ka'dinto, dân ghulâ termasuk sè maso'aghi pèssè dâ' ka amplop kaangghuy ècabisaghi. Pas ternyata Kak Rifki ka'dinto teppa' ètegghu' bi' Ummi, èyastanè bi' Ummi. "Bâ, ma' bâdâ Rifki nèka, Bâ? Nèka ponakanna ghulâ, Bâ. Sè teppa' ponakanna ghulâ nèka, teppa' ponakanna ghulâ, teppa' ponakanna Ummi, mahram bân Ummi. Ko' ta' ngabâs bâ'na jâ, Lè'?" Engko' ngabâs rajina Rifki, jiyâ keluargaan lo koya. Tapè hebat ongghu Kè Habib, Pa'. Luar biasa ongghu. Masyhur kawalina. Kalabân barokana anu koya. Luar biasa akhlakka beliau. Kèngèng dâri ka'dimma akhlakka beliau? Wallahi abadan ghulâ adhâbu, akhlak sèngko' ollè dâri anu koya. Sidogiri, Pa'. Sidogiri bhâghus tatakramana para santrè, sè abhâkta adalah keluarga anu koya. Èngghi ka'dinto Kè Tuan Basyir sareng abadan ghulâ. Sampèyan ngolatè akhlakka Ra Fikri, Pa'. Kamma bhâghus bhândhing ghulâ, Pa'. Wah, ayo. Iyâ, ta' osa ajâwâb, Bu. Kan, haha, ngoten nèka pon onèng, Bu. Jadi ghulâ nèka kala, Bu. Iyâ, ghulâ ghun napana, Bu? Onjhurâ. Ka'dissa' sombherrâ. Luar biasa kan akhlak? Pa', dengan akhlak sè bhâghus. Dengan akhlak sè bhâghus, pajhubâ'i atèna orèng ka'dinto. Bahkan jhâ' sampè' Islam, Pa'. Kafir saos tapè bhâghus tatakramana. Bânnè ghun kafir tapè tokang sèhèr sakalè. Salaghi kafir tokang sèhèr. Tapè bhâghus tatakramana, mostè ngaollè hidayah dâri ajunanèpon Allah. Èngghi ka'dinto tokang sèhèrra Fir'aun, Pa'. Tokang sèhèrra Fir'aun è bâkto dân kaulâ ngajhi è Prenduan. È ghuru dân kaulâ bahwasanya tokang sèhèrra Fir'aun ngaollè hidayah dâri ajunanèpon Allah. Nèka Kè Sabit nèka pernah ngabâlâ langsung kètab, Pa'. Kaulâ parpandheng TikTok, mangkana bi' Kè Sabit langsung kètab nèka Kè Aigi Kè Sabit. Nèka, Pa', bahwasanya tokang sèhèrra Fir'aun ngaollè hidayah dâri ajunanèpon Allah, karana tokang sèhèrra Fir'aun ngangghuy è bâkto èaduwâ sareng Nabi Musa bi' Fir'aun. Tokang sèhèrra Fir'aun nèko bânnè pas langsung nyèlèp, Pa'. Bânnè langsung nyèlèp. Ta' enga' rèng Madhurâ, Pa'. Kan marèng Madhurâ manabi akèkèna nyèlèp, Pa'. Sè penting la mennang. Nyèlèp ta' nyèlèp, la terserah. Sè matè pagghun kala, Pa'. Sè odi' jiyâ mennang berarti. Ah, nèka tatakrama, Pa'. Maèn sèlèpan. Manabi tokang sèhèrra Fir'aun ngangghuy tatakrama. Ngèrèng ghâllu. Pasèra sè ngocola kadâ', ponapa panjhennengngan Nabi Musa, ponapa dân kaulâ? Dhâbu Nabbhi Mosa, "Ngèrèng sampèyan, ocol kaadâ'." Èocol bâgiyân napa? Par-tampar, kèt-tongket, dhâddhi olar kakabbhi. Akhèrra sampon mastarè èocol kabbhi, kaghun tongkeddhâ Nabbhi Mosa èocol. Sadhâjâ tampar bân tongkeddhâ tokang sèhèrra Fir'aun èkakan bi' tongkeddhâ Nabbhi Mosa. Maka è bâkto ka'dinto toron hidayaèpon Allah, maka mempercayai bahwa sè kaghun Nabbhi Mosa bukanlah sèhèr, melainkan mukjizat dari ajunanèpon Allah. Ngollè hidayah gara-gara tata krama. "Ala tara annal insana la yakfuru bil ma'siyati wa innama takfuru bi tarkil hurma wat ta'zim." Apa ta' tao bâ'na jhâ' saongghuna manossa ta' bisa kafir kalabân sabâb maksiat, tapè bisa kafir kalabân sabâb nèngghâl hurma wat ta'zim, èngghi ka'dinto nèngghâl tata krama. Maka ngèrèng padhâddhi Ra Fikri. Karena beliau bhâghus tata kramana, alèm èngghi alèman bân sèttongnga, waro'an, waro'an bân sèttongnga, ghântengnga, iyâ ghântengan, Pak. Ompamana sampèyan kèng mon ta' nèng bujâ sè can ghi' buru, pon endâ' dâ' ka parkara haram, kala', kala'. Kèng sènga' cocco'na jhâ' pasa. Nomor berapa cocco'na, Bu? Matetteng ghi, Bu, pagghun nomor sèttong ghi, Bu. Èngghi. Kajuwân apa bisaos nomor berapa, Bu? Takè' bherri' beras. 100.000. 200.000. 1 juta. Sèttong ongghu, Bu. 10 juta. Alhamdulillah, Pak. Matanya ta' jawab, ya. Pak. 1 juta, Pak. Pagghun nomor sèttong. Sèttong, èngghi, Pak. Èngghi. Jhâ' pasala, Pak. Jhâ' pasala. Ngèrèng ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ jhâ' pasala. Bânnè napa, Pak? Boh, mon 100 haram, ya. 200 haram. 1 juta haram. 10 juta haram. Apa, Pak? Pagghun haram, Pak. Matetteng, Pak. Takè' kala' rowa pokok jhâ' pèlè orèng, adâ' iyâ. Lè ta' sala du kalè. Mungkin saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampaikan, ngèrèng kita berdiri bersama untuk kita mengadakan deklarasi janji setia dâ' ka Ra Fikri. Jadi sampèyan èberri' 100.000, la obâ, Pak. Torè, kita deklarasi.